dan chu siem an tak deu. Le vawizan Pathienin hun ṭha tak el a mi hang pek nawk a. Hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma ei lawmthu um raw se. Chun Pathien thu le hla inpawlna hun hmang dinga YouTube fe thlenga lo thlirtuhai popo, ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka hang buk cheu a nih. Vawizan inkhawm ei program hmang dan ding tiemlangna lang nei hmasa ngei ei tih. Pathien thu le hla inpawlna ṭhuoitu ding Upa Evan John, YCO ning a ta. Inpakna hla saka rawngbawltu ding Nunghak Kuilin Lalrovel, Nunghak Gloria Lalmalsawm, Pro Pastor Rosiemlien le quartet ngaithlakna nei ta. Chun Pathien thutak hrilna kawnga rawngbawltu ding Reverend HP Runremthang, PS Tuithaphai Presbytery a ni ding a nih. Chu chu vawizana ei program hmang dan ding. Light a thi thut leiin ei inhriethiemna ka hung ngen a, ei tulai khawvel boruok ei hriet seng a, thli le ruo sur hun lai a ni leiin light a ṭha diem a nih ei ti zing lai khawmin light dam a hung thi thut a, chuleiin chun a ni ti kha thlirtuhai popo Pathien hminga ei inhrietthiem ei ngen a nih. Chun i hla sak thiem tam tak khawm ei nei a, i midang danghai khawm ei program-a inhla hung sak hai sien tia ditsak nuom dam, i ei ṭhalai member sa mi tam tak an um a, amiruokchu ei khawvel boruok ei hriet seng a, lockdown lai a ni leiin midang dang hang fiel khawm a, mi 10 neka tam taluo hang um khawm kha thil remchang dinga ei hang ngai naw a. Hi lai hin hla ṭhuoitu dinghai le inruothai bakah midang pahni pakhat bak ei hang fiel sa ngam naw leiin, ei ṭhalai member sa mi tam tak khawm ei fiel nuomhai khawm ei fiel thei naw a. Chu lai zinga ei nunghak, ei pastor-hai, ei tlangvalhai tlawmngai taka ei program a hlawtling theina dinga ei nel zuol bik am ei ti ding, hi program hlawtlingna dinga ei fielhaiin vawisun ni chen hin i an mi hung sak pek a, hi program an mi hung ngaihlut pekna leiin ei program hi hi chen ei phak thei ni ti hi ei hriet thar dingin nuom um ka ti a, chu chu ka hang hril hmasa a nih. Ei um hmun senga mipui hla sak ei thaw khawmin mani umna hmun, mani insung kha biekin anga hmanga lungril le ti tak zeta mipui hla sakhai khawm lo zawm ve dingin ṭhalai members popo, YouTube fe thlenga lo thlirtuhai le nu le pahai khawm vawizan hin ei hang infiel thar a. Biekina ei inkhawm thei tak naw leiin a huhovin Pathien ei chawimawi thei ta nawh. Amiruokchu hi program fe thleng hin a huhova Pathien ei chawimawina, Pathien ei biekna a ni ti hi chu chu ei lungril taka lo pawm dingin Pathien hmingin ei hang infiel a nih. Le light a buoipui pawlhaiin an buoipui zing a, i light lo down deu sien la khawm ei thei ang angin program ei sunzawm ding a nih. Pathien thutak tiemlangna nei ka ta, Chun ṭawngṭaina nei ka ta, chu zoa hla ṭhuoitu dinghai ko kai ka ta, chuongchun Pathien inpaka hla saka rawngbawlna hun ei hmang zawm tung pei ding a nih. Sam number 73-na, chang 27-na le chang 28-na thu tiemin ngaithlakna lo nei ei tih. Ngai ta, nangma hlata umhai chu an bohmang ding a ni si a. A uiresantu taphawt che chu i sukbohmang ta a. Kei a ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih. Lalpa Pathien chu kan humhimna dingin ka hmang a. I sinthaw po po thu ka hril theina dingin Lalpan a thutak ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina lo nei ei tih. Lalpa kan Pathien, Pathien hring le inzaum, hnuoi le van siemtu, vawizan hun chen hun ṭha le hun lawmum i mi pek a, kan lawm em em a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Khawvel natna hripuiin tum vel sienla khawm, chuong ang kara mithiemhai fe thlenga technology siem suoka umhai hmangin, kohranhaiin a huhoa nangma chibai kan buk thei dan ding che lampui i mi siem pek leiin kan lawm em em a, i kuoma lawmthu kan hril che. Lalpa kan Pathien, nangma inpakna hla le thutak fe thlenga rawngbawlna inpawl thlakna hun kan hmang ṭan mekna hin, vawizan hin kan kuoma nang hung cheng dingin kan ngen che a nih. Lalpa, hmun hla le hmun hnaia umhai khawm ni hai sienla, YouTube fe thleng dam, mobile fe thleng chau dama, nangma chu i thilthawtheina le nangma mi umpuina chu a nep chuong naw ni ti kan lungrila min pawmtir dingin kan ngen che a nih. Vawizanin hla fe thlengin mi biel a, thutak fe thleng khawmin nangin mi biel thar dingin kan ngen che a nih. Ropuina le chawimawina i ta ni raw se. Electric ni sienla, khawl thil khawm a rengin i kuta kan inhlan. Iengkim kan thaw taphawt i ropuina ding vawng ni raw se. Chuonghai chu thia tho nawk ta a mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin i ropuina ding kan hung hni che a nih. Amen. A ṭhuoituhai kha hung unla. Ei hla hmasa taka dingin Chatuon Pathien khawlam i um a ti Pu Thangzarlienin a lo phuok fe thlengin, vawizanin Pathien ko inla ei nuom a. Elija maicham sukangtu khan ei rama hin Thlarau Thienghlim sinthaw hung langtir thar sienla. Chu Pathien chu vawizanin a la danglam naw a, Elija maicham sukangtu kha a la danglam naw a, pangngai zing a nih. Chu Pathien ngei chu a Thlarau Inthiengin eini lai hung cheng thar sien ti hi ei nuom a nih. Chu chu lungrila nei zing pumin inpakna hla sakin hun lo hmang ei tih. Ei hla a pahnina dingin fam ta Reverend Ngamlalchawlin a phuok, Harsatna tinrengin an mi hmuok Lalpa, sung ding le phen ding hrim nei lovin, ni tinin a tharin an mi hmuok Lalpa, iengtin am ning a ta? Lalpa, Lalpa, thil dang ringlemtu hai chu aw, lungngaina le zuol pek. An tawpna ding chu, chu chatuon thina ni aw. Ringtuhai harsatna ei tuok lai khawmin aw. Aw, ei rinum tuor hi a phal a tih. A nau dit lai a hmangai em em. Ei harsatna hai khawm hi aw, hmangaina inlangtirtu a ni lem a nih. Amen. Keini ruok chu Lalpa kan Pathien Jehova Ringtuhai harsatna ei tuok lai khawmin aw, Lalpa. Ei rinum tuor hi a phal a tih. A san chu aw, nau dit lai a Le, mipui hla sak chu khan ei dit tawk ding ning a ta. Lalzai tieng panga ei fe sunzawm ding a nih. Ei hriet senga Pathien thu le hla inpawlna a ni leiin hla sak dinga ei kohai reng reng hi special number pangngai, inkhawm a kalbi sukkimtu dinga special number-a ei ko el ang a ni naw a. Thu khawm hla na, hla khawm thu ni ei ti angin, zan hmasa taka ei hril angin thu le hla inṭhing ṭhata fe a, thu le hla fe thlenga malsawmna ei dong ngei beiseina in hi program hi ei buotsai ni ei ti ta ang khan, tuhin Malzai inpakna hla saka rawngbawl dingin nunghak Kuilin Lalrovel ei fiel ding a nih a. Ka Pathien, ei inlusu ngai nawh. Ka hnuoi beiseina inhningin, beiseinahai chuong thlawn hlak sien khawm, ṭhangpuitu, ṭawngṭaina dawntu, ka Pathien, ei inlusu ngai nawh, ti fe thlenga rawngbawl dingin ei fiel ding a na. Hi inpakna hla ropui tak el phuoktu hi ei upa ditum tak Upa Lalsangawi, Muolhoia mi'n a phuok a nih a. A phuokna sanhai khawm a hrilna ei ngaithlak tak ang ring a. Vawizan hin a thar takin hi inpakna hla fe thlengin Lalpan ei kuoma thu hril sien la nuom um ei ti a. Harsatna, lungngaina, beidongna mihriemin ei tuok chang um hlak. Tukhawmin insung khawsakna dam a ni naw le, thil dang dang, natna thila khawm ni raw se, ei hringnuna ieng ang harsatna am um ti ei hriet nawh. Ka hung hrietpui naw cheu, amiruokchu Lalpa Pathienin a hriet a nih. Vawizanin i harsatna, i lungngaina, i beidongna Lalpa kuoma i tlun kha, Lalpan a ngaisak naw che, a hrietpui naw che amanih, sawn el ngai naw rawh. Lalpa chun a hriet zing a, inlusu ngai lo, inkhel ngai lo, inhnu ngai lo, ṭhangpui, mi ṭhangpuitu dinga inzosa Pathien ei nei nih, ei Pathien ei inlusu ngai naw nih ti lungrila hre zing pumin hi inpakna hla lo ngai dingin ei infiel a nih. Inpakna hla fe thlenga rawngbawlna nei dingin nunghak Kuilin Lalrovel ei ko a nih. Lalpa chu pakin um raw se. Lawmum tak zet. Tuhin inpakna hla fe thlenga rawngbawlna nei nawk dingin nunghak Gloria Lalmalsawm ei hang fiel ding a nih a. Uman a mi umpui ti fe thlengin inpakna hla ama inthokin ei ngaithlak ding a na. Ei Pathien thu ei en chun, tuihai in palkai lai khawmin a chim tlum phal nawng a ti cheu a, meihai in fe thleng lai khawmin a kang hmang phal bawk naw ni cheu a ti a, zawlnei Isai ziek chun. Ringtuhaiin harsatna, beidongna tam tak tuok hlak inla khawm, Lalpan a nauhai a mi ensan chuong nawh. Harsatna le lungngainain a mi zuk chin nel el a, a mi zuk hne ban el ding chu Lalpan a mi phal ngai naw nih ti hi voizanin a thak takin hre inla nuom ka ti a. Iemani chang chu Lalpan a mi theinghil ta am a ni aw, ei ti vawng vawng chang um hlak a nih. Lalpan ka ṭawngṭaina khawm hi a mi dawn ta naw am a nih. Lalpain a mi ngaithlak ta naw am a nih. Lalpain a mi ngaidam nuom ta naw am a nih. A mi pawm nuom ta naw am a nih ei ti chu, ei ti rum rum chang um hlak. Amiruokchu nuhmeiin a naute ne nek lai hman a theinghil thei naw ni chun, a theinghil thei nawh. Thil ni thei lo a nih. Amiruokchu a lo theinghil khawm a lo ni pal thei. Thil ni thei lo a na chu a lo ni pal thei. Nuin nau ne ne a pek lai hrim hrim chu, a ngaituonain a nau lo hre fu naw sien la khawm, a ne ne a ṭang pekin an hriettir tho tho hlak a nih. A ne ne hung mar hlak a nih. Chuong anghai chun an lo theinghil khawm a lo ni thei. Kei ruok chun ka theinghil naw cheu a nih. En ta, ka kutphahaiin ka ziek che a nih, a lo ti a nih. Voizanin Lalpain a mi theinghil naw a. A mi umpui naw am a nih ei ti lai khawmin a mi umpui zing a nih ti hre zingin, hi inpakna hla hi lo ngaithla malsawmna dong dingin ngaithlatuhai ei infiel a nih. Uman a mi umpui ti inpakna hla fe thlenga rawngbawlna nei dingin nunghak Gloria Lalmalsawm ei infiel a nih. Ropui tak zet. Pathien umpui zingtu ei ni hi ei vangnei hle a nih. Inpakna hla fe thlenga rawngbawlna ei lang nei zawm nawk ding a nih a. Khawvel mihriemhaiin ei zawng chu hadam, hlim, lawm ei zawng a. Khawvel parmawina chi dang dang, zu le sa dam le thil dang danga hadam le hlim lawm nuomin ei tlan hlak a chu. Hadamna tak tak khawvela um chuong naw. Hadamna le hlimna le lawmna le lungawina chu Krista chau naw chu a um naw nih mihriem ta dingin. Hadamna a um naw khawvela hin beidongna chau a nih. Lalpa, nang ka sung ni zing la, mi ṭhuoiin mi chel zing rawh, ti fe thlenga rawngbawlna, ti inpakna hla fe thlenga rawngbawlna nei dingin ei Pro Pastor Richard Rosiemlien ei fiel zawm nghal ni raw se. Zinna hnuoi ram a hin sum ding iengkhawm ka nei naw, Lalpa nang ka ṭhuoitu ni zing la, thi chenin i hming lam pei ka ti. I kuoma naw chun hadamna a um naw. Khawvel mawina chu phurrik le beidongna. Lalpa nang ka sung ni zing la, mi ṭhuoiin mi chel zing rawh. Tuman hmangaitu ti ka zawng khawvel hnuoi rama, hmangaitu tukhawm an um si naw. Nangma chau hi mi hmangaitu. I kuoma naw chun hadamna a um naw. Khawvel mawina Ka hmu sun chu a tawp beidongna, ka Lalpa hi a ni hadamna. I kuoma naw chun hadamna um naw. Khawvel mawina chu phurrik le beidongna. Lalpa, nang ka sung ni zing la, mi ṭhuoiin mi chel zing rawh. Kan zinna thlaler rama mi chel zing rawh ka Lalpa, ka dam lai ni thiem dan mi hril la, ka hlimna le hadamna ni. I kuoma naw chun hadamna um naw. Khawvel mawina chu phurrik le beidongna. Lalpa, nang ka sung ni zing la, mi ṭhuoiin mi chel zing rawh. Le, Pathien thutak ngaithlakna tieng ei fe hnai ding an ta. Chu hma chun Isu nunnem nang hung ṭawng la, i hril tluk mawi um nawh. I thu chu thlamuongnain a sip a, a ti angin. Chu inpakna hla fe thlenga rawngbawlna nei zawm dingin quartet ei hla saktu le ei hla ṭhuoituhai hun la dingin ei ko a, annin hun an lak zo chara ko nawk ngai loin Pathien thutaka rawngbawltu ding ei hotu ditum tak Reverend H.P. Runremthang. Isu. Le, Pathien a ṭha a. Ringtuhai chu kharkhip thei tak tak khawm ei ni nawh. Hotuhai kuoma Pathienin thu a hril a. Hi. Vawizan ṭhalai pawlhai hmun pakhata ei la zuk inhmu tlang nawk el a na, ropui khawp el. Jerusalem tieng nga pawlhai chun chu ei inhmu vawng ka ring a. Chungtieng thlir pawlhai chu ei inhmu khawm ka ring a. Khawvel thlir pawlhai chun news en an ta. Tu tak hin ṭhenkhat chu lo inchat vel an ti ka ring a nih, ṭhalai pawlhai chu. Iengtin tin amanih, tu pan amanih, nunghak mi deu a um a. News a en a, a news a tiem tak tak rawm ka sawn a le tarmit hnuoia khan nunghak a mel run a. Khang deu hlek khan vawizan hin Pathien mi bek bek lo technology vela inhnikhai chu hi hi thlir zing ang reng, amiruokchu ieng ieng amanih chat malama thaw pawl chu ei um el thei ṭhalai pawlhai hi. Le, lawm ka ti khawp el. Ṭhalai ṭhuoituhai fel tak tak, Pathien mi tak tak um a. Eini khawm a, ei hming an hang hril el khat chu ni sien la chu, designation an hung puong sa kher kher kha chu pang an thlim etin ka hei hriet a. La kai ning a ti ka ti a nih. A rawng ka la kai met chu ni reng reng a tih. Chuleiin chun ṭhalai pawlhai po po, ei Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu a nih. Awle, hmun dang platform hai anga thunawi nei zulna hmun khawm an naw a. Ei thupui ding hi lockdown puongtuhai ta ding chun chu manel thei dan ding ei um hmel khawp el a nih. Kum a hung thar hlim khan insukhra sau sau rawh. Kum a hung invawi hin Suria lalin a hung thaw nawk ding che a nih ti kha kum thar ka hmangpui a ni a. Chu chu hmang chun thuhrilna a khawm ka nei ta a. Lockdown ni lo hi pandemic virus a hung inleng hlim khan, ṭium em em lai tak khan, thlamuongna ka mak pek cheu hi, khawvelin a pek cheu ang thlamuongna ni naw. Ṭi naw un, ṭi naw ro ti kha Pathien thu thar mi zuk pek ve nawk a. Ringtuhai ei vang nei em em chu, ṭhenkhatin an piengthar ding tawmin thi thlamuongna an zawng a. Thi thlamuongna dam chu chu thi thei ngirhmuna ei um pha pha le thlamuongnain a mi chim hlak a nih. Ṭhenkhat thi thei lo, hrisel lel lula thlamuong deuhai kuo hi thlamuongna indik lo ni nuom fu a nih. Nuoma taksa sen lel lul, bieng mar lel lul laia thi thlamuongna lo zawng ve ngawt. Kha thlamuongna kuo kha thlamuongna indik a ni kher ngai nawh. Harsatna le beidongna runpui mi a tuok pha le ringtu indik tak chu Pathien thlamuongna nau nina el ni lo, Pathienin Isu Kristan vana fesan ding tawma nauhai kuoma mak pek a hung inlang chat el a nih. Chu chu thlamuongna dam chu ringtu ei ni a vang nei thlak em em. Hi virus laka invengna dingin a mi hung pawl ve a. WhatsApp-a hang ziek vel ti dam hi chu a ei ni, le chun ei kai suol ziek le ni. Thaw tak tak chin ta naw. Khang khan. Ring nekin ringtu le ringnawtuhai ei chuong pawl lai hin tuia fun chu ringtuhai kuo hi tho hmasa ngei ni pei le ti hi. Khang lai Pathien mi pawlna vel hai na. A thupui deuhai hi a thupui chau ka hung highlight nawk nawk a nih. Chun, chu khe ziek thei chin ka nuom ta pui ka ti. Vawizan nei, Pathien rama ṭhahnemngai tak tak nei, ei la. Amiruokchu lockdown inser lai le chu an hme hmel naw khawp el. Ieng dingin am sin chu chaw le la ta hril thiem naw khawma lo pai. Vawizana po bu kha fak dingin a sin chu ta. Challenge mi sin. In heaven, Pathian mei ti. Nehemia chang Sanballat le chun hung la naw aia ko pakhat ei tu dingin am pel. A vang lai el ṭal pel. Sin chaw le la naw ne va ropui lawm lawm de aw. Pathien mihai an sin hi. Bawng insik ṭhat lai tak tak hi lung indeng chawt rawh. Tak chun chu an soisel de pan le an huoi deu a nih. An fe hrat deu a nih. Chu khu chu ni chu ti. Thil hin a mi lem khawp el. Ei inkhar khip sunga ei hang zal a. Iemani tak chun chu chu inhawi ve deu chu ni, fak ding hmu lak law chun chu chu. Ṭha, buai du, kam ram fak ding ei zawng. Zal ding tawm chen khawmin, an hnik ṭha ṭha ei la tep ngat. Fak ding hmu lak law hai. 13 ti khawm na mai. Ei ni ngei ngei ding. Awle, taksa tieng pang a na. Khang kha. Chawl lak law hai chu ring ne nan rik naw mani aw. Na, taka. Rawk hi chu chu. Ieng ding a na me, ieng ding aw la thaw ta ding a rawk. In May 3 chen, May 20 chen lo ta sawt nasa ta. Ei hmur khawm. Vawizana ei thil em em khawm a, mi rawk chu thil sei ti ti la. In pawlhai khawm la chawl hri ding. Sumdawng pawlhai khawm la chawl hri ding. In pawlhai khawm la an chawl hri ding. Dik chi chun chu, eini rawi bawk a, a ni ve tlat a ni chu. A rengin chawl hri dingin. Ti ni vawng le. Sumdawnghai khawm, infawphai khawm la chawl hri dingin a ti ni. Thingtlanga mi nupa tuok khat lem chun kan nupa hi social distance kan thaw ning ti a va buoithlak de aw a. Thingtlang thu awihai lak law chu chu an pui khawp el a nih. Eini rawi hi chu chu kohran reng reng, eini rawi, hi Pathien thu ngaithla phak chinhai reng reng hi chu chu thu awi tak chu eini ni ka ti ni. Thu ei awi ni. Thingtlanga iengtik kum khawma UK a virus nahai khan hung naw ding ti chieng bek bek hai khawm kha an in an thokin ram an la rik naw pei. Chu rama khawm chun social distance an la thaw naw pei hai dam chu thu awi tak ei ni. A ṭha. Chawl hri vawng dingin a mi ti. Amiruokchu, hi taka hin, sung inkhawm chawl hri dingin an mi ti naw a. Bible tiem chawl dingin an mi ti bawk naw a. Ṭawngṭai chawl dingin an mi ti naw a. Thawlawm chawl dingin an mi ti bawk naw a. Pathien ram thil ruok chu chu chawl ding ti pakhat khawm a um naw reng reng. Ṭhenkhatin hieng inkhawm chawl an hung ti ṭan hlim lai khan Kristienhai ta dinga suknawmnatna le Kristienhai dodalna tieng panga lo thle pawl khawm ei um nghal a, eini rawi a, ei ṭhahnemngaina a ṭha khawp el. Ana chu hi lockdown hi tul zing zing, eini chu Jerusalem tieng hma in tukver ei ti, a milim an hmu naw chun an Chu bek. Hi in Chanchin Ṭha hi thil dang neka, thil ṭha dang neka danglamna chu, a hneng detu, a kaltu, a lien zo po an le a sin thaw hrat el a nih. Chuong ang pei chun ringtu nun khawm khu hi ringtu nun indik tak chu khaptu a lien pha pha le a hringnun a hrat el a nih. Chu hringnun neituhai chu eini chu. Ana hi lockdown sunga kohranhai chanchin hi a rengin hre naw inla khawm a va mawi de aw ka ti nih. Phone-a hang ngaithlak khawm a, aw, a sung inkhawmna kan nei a, sungkuo kimin hla dam ei hang sak tlang a, Kan pa ngei khawm aw, khai, sung inkhawmna hming kei ṭhuoi chu van hoi ta lawm lawm de aw. Kan tlangval pa hlak chu dawn ding hmu ta lo ti hai dam e, khai. Dawn ding mawi ka ti ni chu. Ka ru ti chu mi an ti ni, an ti thiem a ni, mi an hang inpak lak lo hi chu. A ke han then dan te pawh hi a dik chiah, a ban phar pawh hi sang lutuk lo, a hniam lutuk lo, a tawk chiah a ni. An inpak lak lo hi chu chu. Khang khan, ani hi chu music zuiin a zai ve lo a, a zai hi music-in a zui a ni. Chuvangin sound-a buai ve lo, a thlarau nun hi music nen a inzawm em em lo, chunglam nen. A ni ngei, Nehemia khawm hi a hringnun tak el chu thil dang le inzawm naw, chung tienga inzawm a nih. Chuleiin chun sin chawl hi rem a ti naw reng reng. Chawl rawh, hung rawh, aw naw phai zaw tieng hin a hadam thlak deu ta naw me. Hung rawh, lan tuok khawm ei ti an ti a le, ka ngen chieng an le. Keia ta dinga ṭha lo lo reltuhai ni zinga a hadam zawng reng reng hi ringtu nun ta dingin a ṭium vawng. A ṭium vawng. Chu chu ni chu ti, ana man thaw ṭawk ṭawkna, nakie khawm khan light a hei sie a, AYCO-in hril ṭawk ṭawk a, a hung var det det in hmu ku kha, khawlai mei var a ni sawn, mobile light an hung khaw var a ni kha. An thaw ṭawk ṭawk a ni, lo en ṭawk ṭawk rawh, lo hmet ṭawk ṭawk naw rawh. Ṭhalaihai lai hin ka hriet ve tho ni mani zat hi chu. Kum 20 bawr vel ka um ve ta a. Ei thaw ṭawk ṭawk hi Pathien tieng a ni a, ei nuom zawng aw naw phai zawl tienga inhnelna hi. Mihaiin Jerusalem tieng nghain tukver an hawng an ṭawngṭai ṭawk ṭawk laiin, aw naw phai zawl tieng ngha a, e khai, ni khat Bible ka hei tiem lem chu. Isu chu Anni kuom tieng panga inchuktirhai ruoiin an zui pei, an fepui pei ding ruok an sawn a, Jerusalem tienga nghat tlat a la, a ti chu ka lungril va tawk de aw. Aw, Jerusalem tieng ku kha an hawina ni le, a hemdena ding hmun tienga nghat tlat el a nih. An hawina tienga ngha ve naw. Nang a leiin, kei a leiin, cross lampui hi a nghat tlat el a ni chu. Chu nun chu a ropuiin chu ti. Ei thaw hram hramna nun, harsa sa sa khawma hi, ṭhalai pawl hmun tum tum haia live telecast, online worship ei hung thaw a, thuhriltu dam ei ruoi ropui em em, sunzawm pei ei tih. Sunzawm pei ei tih. Hieng lai zinga ka ngaituo chu thuhril hi an tak vieu a chu, a ngai an tak lem a hoi de aw dam ka tih. Listener hi a van tak de aw ka tih. Iemani chang hin chu chu ṭawng rawn taluo, message type rawn taluo khawm ku hi. Isu Krista khawm kha preacher a na, writer a na, amiruokchu sometimes a good listener. Follower a ni ve chang um ve tho a ni chu ti. Kei khawm thuhrilna hun ka chang ka chang a chu ngaithlatu. Chun ngaithlatuhai laia live chat ei thaw khawm hi ei fimkhurna ding ka dit chu. Mi pakhat a thuhril ṭha deu ei ngaithlak lei ringawt a. Vawizana mi chu a va ṭha lawr de hang ti kher kher khawm ku hi. Thuhriltu ṭha siemna ding chun chu an fuk chi naw ka tih. Vawizana mi a va ṭha lawm lawm de i ti khan zani ta mi ku kha a hneng siet thei a nih. A nawka mi ding a suksiet thei bawk. Khaw he, iemani chang hin chu burum hang dek met hlak ei tih. Le chu lai chu ei thupui chun ta naw le. Thaw ṭal ṭal nun, ringtu nun hi. Nehemia chu hung thla rawh, naw phai intuok khawm ei tih tia chu. Ieng dingin am sin chu chawl el hlak a ti le, a va ṭha lawm lawm de aw. Chu chu thlarau mi indik tak. Chu chu lai thu sukfiena ding chun ringtu nun hi Pathienin a ṭhuoi tum dan hi stage palia ṭhuoi a tum a, ka ti a nih. Inṭhang pei ding. Sandamna el a ni nawh. Sandamna changa inzo el a ni nawh. Chu chu Isai bung 40-na inthok khan ei hmu thei a nih. Sandamna hlimna nei phawt ding. Isu Krista mi sandamna leia hlim em em, lawm em em ding. Chu chu stage khatna a nih. Isu Krista inpekna zara, ama thina zara lawm em em, sandam hlimna nei ding. A pahnina stage hnina chun, chu Isu Krista mi thawpekna zara hlim el ni lo, mani thaw vena zara hlimna, mani ram ding zawng vena, mani sandamna thaw suok vena, chu nun chu a det do nawk deu, amiruokchu sawl thlak nawk deu ta. Chu chun stage thumna chun mani ram ding chau ni ta loa midang Krista kuoma ṭhuoi vena, hla phuoktuin keima anga suolin thlarau a khar danhai ṭhuoi suok ka nuom ngei aw, stage thumna an ta chu chu ruok chu chu. Mani intheinghil nun an ta. A sawl thlak em em a nih. Chu chu hi lai Isai zieka hin min hmutir ka ti zat hin mak ka ti hlak an chu, hmun ṭhenkhat khat chun ka lo hril ta. Lalpa nghaktuhai chu an hratna siem ṭha nawk an ta, iengtin am inṭan an ta, vuong phawt an ta, chu chun tlan an ta, chu chun lawn an tih, a ti chu. Ana, lawn phawt an ta, hrat met metin tlan an ta, a tawpa lem chun an vuong ding an naw ding a nih. Eini ruoi kal chawi siem dan ni sien la chu. Chu chu hnuoi mihai thil siem dan a ni chu. Motor khawm, vuongna khawm an hang start phawt a. Rum ving ving a ring phawt a nih. Chu zoa chun a tlan a nih. A pathumna chun a vuong a ni chu. Chu chu ni chun hnuoi mihriemhai thil siem dan chu. Pathienin a ringtu nun, a nauhai hringna siem dan chu. Vuong phawt an ta. Chu zoa chun tlan an ta. Chu zoa chun kein lawn an tih. A va ṭawp hmel ta de, chau hmel ta de. Tieng ṭhunin an fe ṭhul ṭhul el ta awm de, voi thumna lem chun. Ni lo ve a. Mi sandamna hlimna chang lai chun a vuongin a vuong el a nih. Krista sinthawna zara. E khai, tu khawm hin an mi ngam dal a nih. Ei thuhril po po a rengin a ṭha vong. Kohran upa le pastorhai dam chun chu suk tiengin ei zuk en an chul rui el a nih. Chu nun chu i nei ta, voi khat bek i nei naw lem chun chu chu i ta dingin thil poimaw taluo a nih. Vuongin an ṭan a nih. Ei fe fena tieng khawvel hi aw khai an hlim sur an hoi em em el a nih. Krista hmangainain a mi vuongpui a. A thilthawna zara chun tu dang khawmin thlaraua sipin ei um a. Ana chu kha kha zing zing khan ei thei ta nawh. Berampuin beramin hmang a hei hmu chun, a liengko a put a, ka beram ka hmu tak nawk ta, mi lawmpui ro ta, hallelujah, Lalpan a hmu nawk dan dan lawmpui hlak. Ana chu beram an liengko an sie zing ngai naw, hnuoia fak ding zawng dingin an inṭhum hlak a nih. Chuong ang chun sandam hlimna lawma lam zing el thei khawm ei ni nawh, mani ram ding bei a ṭul a ni chu. Paula khawm sandam hlimna chang zo chara a buoipui chu iem, a nun an suolpui dai ni kha te. Boruok chau kha ka hnek ve ta nawh, kei le kei ka hnek a ni ta, nun an suolpui. Tulai ṭhalai tam tak el sandam hlimna chara lungawi, nun insuolpui lo. Nun hne lo ei um hlak lei hin, ei tlan thei nawh. Ram khawm ei hau thei nawh, thil poi tak a nih. Chuleiin chun tlan dingin Paula kha a tlan a, a tawi zawngin, kha lai thu kha ei sermon thupui tak a chuong naw le. A tlan a, a pathumna chun chu a lawn ṭal ṭal an ta. Chu lawn nun chu iem ning a ta. Mi tu khawmin mani lawmna nekin midang lawmna zawng seng ro a ti ta. Kha kha chu chu vuong dan khawm um ta nawh, tlan dan khawm um ta nawh. Ei vuong lai khan chu chu, e khai, ei upahai rawi hi ama hin dik chi ding, eng ta, ei hang en dik tum el a nih. Ei hang tlan ta khan chu ei hung dak ṭan mekin ei hriet ta a, ana kei ku hi, he, ka thaw, ka thaw a chu, kan fuk naw deu am a ni aw. Incheck ṭha lam a ṭha ding aw, a ti kha um ta lem hlak a nih, tlan nuna khan. Ei inring hla hmar hmar an ta. E khai, lawn nuna lem lem chun chu chu, chawl pawt el ei naw. Midanghaiin vawiina mani hrat naw khawma thaw ṭal ṭal, kut ben pei ta naw khawma fe ṭal ṭalna, sum le pai nei tak naw hnung khawma thawlawm ding zawng ṭal ṭalna, mi'n an mi khar khip tak hnung khawma, hnuoi tieng bi rawh ti khawma chung tieng en hram hramna, mi'n an deng mur mur khawma chung tieng bi tlat elna, mi'n an hemde lai zing khawma ṭawngṭai pekna, mani lawmna zawngna nun ni loin midang lawmna, chu mihai chu an thilthawa an lawm, an thilthaw ra leiin an lawm ta hlak. An sandamna a lawm el khawm an ni ta nawh. Ana, chu chu a ropui em em a nih. Ralkhing tieng sawn kai ei ti vei ta, chu chu nun khawm chu ralkhinga khan a um a nih. Tuipui Sen ral kha hlim em emna a nih. Jordan ral khan chu mani ram ding thaw suokna a nih. Dil ral, ralkhing pathumna ruok chu chu mani lawmna ding ni lo, hnuoiahai rawi lawmna ding zawngna hmun a nih. Chu nun chu mi'n a tlung chun chu, eng en a, Isu rawia dil ral an kai khan chu tu inpak an hlaw ta le. Mi an sukdam a, Jaira naunuhai, nuhmei thi puothai dam, hnuoihai dam an sukdam a chu inpak an hlaw le, hienghai rawi hin ta, an khaw sunga an hnawt dawk an tum zing. Chanchin Ṭha leiin inpak vawng a ni thei ta nawh. Midang ta dinga thil ṭha thaw a, Pathien ram sin thawpui mi inpak ding vawng a ni thei chuong ta nawh. Chutaka chun chu chu, he khai, ei mitthli lawm le mitthli tla ta ngai nawh. Beidawng le thlan tui a luong ṭak ṭak el ta hlak. Chu chu, chu nun, chu chu third stage a ni chu. Chu kei hrilna san tak el chu. Tulai khawvel tak hi ieng stage-a um am ei na ei ti chun third stage-a um ei ni ta. Hi hi zo char, vuong tlan lawn zo chara hringnun chu iem chawl an ta. An sin inrimnahai an chawlsan ta ding a nih, hallelujah. Ana hman vuong tlan lawnhai chun chu chu chawlkar an nghak hlak ngawi ngawi, hung inhmaw rawh, Lal ropui hung vat ta rawh. A suna zana nghaktuhaiin an inrimhaiin an nghak hla che a nih an ti a nih. Isu hung nghak hlatuhai khu hi nuoma thaw nei lohai an ni le. Inrim bek bekhaiin hung inhmaw rawh, Lal ropui hung ta rawh an ti hlak a nih. Chu nun third stage-a chun ei um an ta aw. Ti takin hi. Ana hman sin i thaw. Ei hlim le ei hlim naw naw, ei dam le ei dam naw khawm a ni nawh. Chuong mihai chun hi khawvel hi en ta u. Isu Krista rawia ralkhing dil ral an kai ding tawm khan iem a na, an kawla lawng umhai an maksan a ti kha te. Mani ruolhai an maksan a, mani inhawitirna an maksan a, Ono phaia intuok nekin, Pathien ram sin hmusitna kara an kul bawl hi, sihalhai khawm lawn sien la, chim el a tih tia, sawiselna kara khawm sin an thaw ṭawk ṭawk a, an hawina tienga fe dinga mi'n an fiel khawmin, an ti ve ngai nawh, sin ropui tak ka thaw a nih. Lockdown an ti a chu. Insunga ka um a, Bible ka tiem ngat ngat a ni hi te. Iengtizia i mi hung phone zing el am a na. Ana, sung inkhawmna kan nei inti an hawi a ni hi te. Biekina dar inri naw sien la khawm kan sung inkhawm an hawi a ni te, ti tu stage hi chu. Third stage an ta. En ro, natna serious, a hming lem chu a ngaithlatu ei tam em a, a natna hming khawm hril dar ei ti. Natna serious third stage-a umhai chu sumdawng ding an buoipui ta ngai naw reng reng, biekin dar bak a mawi dang um ta nawh. Ei hotu Reverend Vanlalzuata, Gospel Centenary ei neina a thuhril hun hmasa tak a ni kha. Chanchin Ṭha thiltihtheihna nia kan thupui hi. Kei chuan Chanchin Ṭha thiltihtheihna lam kha ka sawi dawn lo a, Chanchin Ṭha tih ka sawi dawn a, Chanchin Ṭha ṭhat zia tih hi ka sawi dawn a ni. Ka lungril a cham ding. Chanchin Ṭha hi engtik hunah nge a ṭhat? Kan taksa hrisel a, kan khawsak te lo tluang a, kan duh duh kan ei a, kan duh ang anga kan awm thei lai hian Chanchin Ṭha hi a ṭha lo. Mahse kan taksa khawi laiah hian nge mawni bawk a lo awm a. Kan inringhlel a, kan dap, kan dap a. A tawp a tawpa insum harsa kan ti a, va inentir mai teh an ti a. Kan va pan a, doctor-in min bar a khaih, ehe, i va tlai ve, an han ti a. Kan result lah chu min hrilh duh si lo, a ṭawngkam thiam deuh hlek an rawn tir a. Hei, rinna lamah pawh upa lam tawh i ni a, i chunga eng pawh thleng se, eng chu i ti lawng chu maw, ngaihtuah i awm lawng chu maw an ti a, an sawi tur chu kan hre sa deuh reng a ni. A tawp a tawpa insum zo lovin a third stage-ah i lo awm tawh a ni, an han tih chiah hi chuanin upa te hi kan dem ngam tawh lo reng reng. Chanchin ṭha lo hi chu chutih hunah chuan a ṭha dang a awm tawh lo a. Biakin kawng aia kawng mawi a awm tawh lo. Dar ri te hi a mawi em em tawh mai a ni. Chutih hunah chuanin Pathian ram hna lo chu hna kumhlun leh thawh tlak pawh a awm tawh lo. A va ṭha lawm lawm de aw. Tuta ei khawvel um dan tak leh ei hringnun khu hi third stage-ah ei um an tak dik chi chu. Last stage-ah chun ei um an ta. Hi hun tak el khu hi sin thaw hun a nih. Sin thaw hun a nih. Thil dang buaipui hun an ta. Biakin dar a mawi em em ti hun a nih. Hla phuoktuin ni a liem hmang mek laiin mi demna hun an ta naw e a ti ang deuh hlek khu kha nih. Mi demna hun khawm an ta nawh. Hlimna ding ringawt zawng hun khawm an ta nawh. Sin thaw hun, lallukhum ding ieng am ning a ti aw ti ngaituo hun a nih. Ieng am silthuin um ka ta, ka lawmman ding tia prize dawng ding buaipui hun an ta. A third stage-ah ei um an ta. Aw naw, phaizawla mani inhawina tieng pang buaipui hun an ta nawh. Tulai thil umzie inhril leiin in lusuhai ta dingin ṭhanghar a hun ta tak zet a nih ti hi. Tuta COVID-19 ei ti pa hi ṭium hle a chu, hi neka ṭium ding khu chu chu. A ruka rala an inbeina hi te. WHO hlak chu chu. America lakin a kut a sawp a, China-in a let tamin a hung vur nawk a. South China Sea tieng pang an inhawr khawm a. Ṭhang le ṭhang an insiem ta a. E khai, hi hi zoa inmungna, hi hi zoa ra hung suok ding hi chu chu. COVID-19 hi chu ei hotu Reverend Michael-in a hril kha. Ei hma tienga rinumna hung tlung ding le hril khi chun chu COVID-19 hi chu phai vang le ei hma tienga mi chu sai ang a nih ti khu kha. An dik a nih. Rinumna, aw rinumna thaw iengzam i lan tlara dam sunga ka tuok ding le mi lo hmuok dinghai chu. Tiang khan, ei hmaa mi hung tuok dinghai hi chu rapthlak tak a nih. Chuleiin chun third stage-ah ringtu nun khawm hi um ta dingin, mani lawm zawng el zawngna hun an ta naw, mi dang lawm zawng thawna hun an ta. Thaw hram hram, thaw lawm khawm an hung dawl naw khawma mani inpekna hun an ta. Iemani chang le voi khat lem khan chu, aw khai, ka lungril hi. Nangin thaw dinga mi pekhai ka thaw zo an ta tihai dam chu, khawvelin ka chawimawi ta che tihai dam chu, va ropui lam lam. Ban phara hla saka chawimawi a hin le Isu'n a Pa chawimawi dan tak chu, thaw dinga mi pek ka thaw zo vawng an ta. Ei mawi dan si chu. A ropui em. Ieng am i lallukhum ding, ieng am i lawmman ding ti zawng hun an chu. Sin chawl hun a ni nawh. A ni naw reng reng, harsa sa sa khawma Jerusalem tieng nghah tukverh hawnga ṭawngṭai ṭal ṭal hun a nih. Bible tiem ṭal ṭal hun a nih. Sungkuo inzawm khawm hun a nih. Ei experience ding a hriet um ṭhak. Thaw ṭal ṭal. Voi khat lai khan hieng anga harsatna ei tuok lai hin, aw, kohranhai, ei lawmman dam ei hang sukpung nawk nghal a, iengtin am ei khawsa ding aw, tiin lungril sawl takin kan let ve ngat ngat. Tuiṭhaphai kha Khataka ka lungril chu iem, Joseph-in ṭam harsat hun lai khan iengtin am sawmdawlna sin a thaw reng reng a ti ka zuk tiem fuk chu. Mihaiin beidawng takin Joseph an va pan a, fak ding nei loa an va pan laiin, ama chun a thil nei lo pe lovin, in thil neihai hung chawi ro ti chu va mak lawm lawm de aw. Pathien tactic hi va dan dang lawm lawm. Khawvel mihai chun eini rawi chun chu maw, mi lak zo charin thawlawm ei dawl a. A timing chu ei hriet a nih. Pathien ruok chun chu chu i tlaksam lai tak khan thawlawm hung dawl hlak a ti che. Ṭhenkhatin, ei hotuhai hlak hi, hieng ang harsat lai a thawlawm lo hril sien el dam khawm ei ti hlak a ni kha ti. Group-hai dam khawm a ṭha, ei ṭhahnem ngai lei vawng ning a tih. Chanchin ṭha chu hrila um phawt phawt chun ka lawm vawng ti ang khan. A nih, Pathien tactic ruok chu a mak em em, Joseph-a tactic khu a mak taluo a, mi'n harsat laiin va pan a, lo pek bel sa awm tak. In thil neihai hung la ro ti. Ka ngaituo pei hi khu hi Joseph hi symbol of Jesus Christ. Isu Krista hlimthlana Pathien tactic a nih. Chuong ang bawkin meithai nu khawm hi hi fang kan ta, kan thil ding kan nei sun a nih ti le, ka ta dingin mi siem pek phawt la. Mipui sanga vaina dingin ngate pahni, beiphek panga le ngate pahni chau kan nei ti, hin hung la phawt unla. A ni pei, nei sun lak khawm phawt khu kha ni la nih. Pathien ta dinga chu chu ngir suokna ni pei chu ti. Ana thaw hram hram rawh, a tam a tlawm thun naw. Ṭawngṭai hram hram el a nih. Ana ringtuhai, harsatna le beidongna hmuna sin awm ei nih. Mi'n sin chawl loa thaw hram hram chun khawvel chu economic-in buoi hlak sien la khawm, ringtu nun a buoi naw ding. Khawvel a se zo puon le ringtu nun a fel hlak a nih. A fel hlak a nih. A tawpna ding chun Harsatna le inkharkhipna huna Pathien ram sin chawl nuom loa thaw hram hramhai chu an suok pha le lalṭhungpha an ṭhung hlak a nih. En ta u, Daniel khawm, Nehemia khawm hi. Daniel khawm kha harsatna kara Jerusalem tieng haiin tukver a hawng a, ni khata voi thum a ṭawngṭai ṭal ṭal a. A period a zo pha chun lalṭhungpha hluo nawk a nih. Joseph khawm kha lungin sunga a um sawng chuong nawh. Ana chu lungin kharkhip sunga hun hmang dan a thiem a. Pathien le hun an hmang pei a, a um sawng na ni nawh. A suok pha chun lalṭhungpha a ṭhung nawk tho tho a nih. A va ropui de aw. Tuhin chau deu angin um inla khawm, unau dittakhai, ka ṭhalai chanpui dittakhai, ṭhalai level-a khawm tukum na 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 hi chu beipui thla khum, year of blessing ti nei puong a. ODC ni sien la hlak, 100% in aw ei ta biel fang dan ding ei ngaituo ei put tak tak ding ei thaw kum charin lockdown an hung thaw. Amiruokchu hi harsatna kara khawmin lo bei ṭal ṭal rawh. WhatsApp group hai dam khawm ODC pek am, birthday gift pek am lak ti rawh, ring naw rawh. Mihai khawmin Pathien thu i ngaithlakna dingin harsatna le lockdown kara khawm pass an lak a, worship service an buotsai hram hram a nih. Thaw hram hram ei tiu khai. Mihaiin hun khir tak an tuok seng a nih. Ruthi ngei khawm Israelhai laia hun inthim tak ner thlengtu a nih. Chutaka chun a um sawng nawh. A tawpa chun a suok nawk a. Isu Krista thlatuhai laia sungkuo ropui lai a um dai el a nih. Chuleiin chun harsatna le beidongna huna sin chawl nuom loa thaw hram hramhai chun nakie pha le lalṭhungpha an ṭhung tho tho ding a nih. Chuleiin chun vawizana Pathien thua inpawlhai po po ei rengin khai, thlaichi thlak hun a nih. Thaw hram hram hun a nih. Sawt ni naw ni. Harsatna le beidongna iemani khaw eng ei hmu ta naw khawma ringtuhai chu ei ropuina ding ni hnai ta. Lalṭhungpha ei la ṭhung tho tho ding a nih. A suna zana nghaktuhai ama mi la ṭhuoi ta. Aw, suol thim lungngaithlak tak hin sumpui angin mi tuom sien la khawm, khuo la var a ti, nakie pha chun khuo la var ngei ngei ding a nih. Chuleiin chun thaw hram hram, thaw pei tiu khai, thaw pei tiu khai chawl lovin. Ei ropuina ding ni a hnai an ta. Chungtienga ei ram ding, ei silthu ding zawng hun an ta. ti hi ka lungril mi them em em. Thaw hram hram ei tiu khai. Iengtin am sin hi chawl el a ti leh, ka thil ṭha thaw pangngaihai dam, ṭhenkhatin Bible tiem suokna nei hmang a, ṭhenkhatin Bible ziekna nei hmang a, lawm vai um em em de aw a, ṭhenkhatin online sermon siemna nei hmang a, Pathien rama ei tum ṭawk ṭawk nei ropui taluo ṭhalai ditum takhai. Thaw hram hram ei tiu, iengtin am sin hi chawl el a ti leh, ropuina mi hmu ka ei lan ṭhung tho tho ding a nih. Ei ropuina ni a hnai an ta ti hi. Leiin chun, e khai, vawizan hin hi hringnun third stage-a ei um ta a, nakie pha pha le, khuo var pha le, ka sandamtu chu hmung ka ta, chu chu pha pha chun ralthuom sie tang ka ti, chu chun chu ei chawl ta ding a nih. Vuongin inṭan ei ta, chu zoa chun tlan ei ta, lawn ṭal ṭal ei ta. Mi an vuong pha pha chun tlak awlsam. An tlan pha pha le tluk awlsam, mi lawn an tlu mei mei ngai naw. A tlu tluhai kuo chu chu, a tlan kalang peihai hin ni hlak a nih. Pathien ram sin thawa harsatna kar khawm bu ṭa ṭa lawn ṭal ṭalhai hi an tlu mei mei ngai naw. Speed breaker tamna hmuna motor accident a um ngai naw. Chuongchun tlan lawn ṭal ṭal ei ta, nakie le khuo var pha le ka sandamtu chu hmung ka ta, chu pha chun chawl ei chawl ta ding a nih. Thei tawpin pung ei tiu khai. Ieng dingin am sin chu chawl el hlak a ti le, e khai. Pathienin mawphurna mi pekhai reng reng kha a chawl phal naw rawh, sungkuo inzawm khawm ei ta. Ei kim dan ding ngaituo ngei ta. Pathien ram ei reng le ei suok pha, lalṭhungpha ei ṭhung kim thei dan ding hi ngaituoin, hi inkhar khip sunga hin inzawm khawmna hun hmangin, sin chawl lo dingin pu hram hram ei tiu khai. Ono phaizawla an hawina tieng panga, e khai, inkhar khipna hmang lo dingin ei infiel a ni, chuong ang taka ei um thei dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Le, ei hun vawngtu khan hla khawm kha i nuom chu nung kei ṭhuoi thei ti a. Chu chu ei worship team hai kha ka hei dit nuom a nih. Nitin Isu ka lungril ka hmangai deu deu, deu deu lai tak te khan ka hei dit em em. A hma nekin a hung mawi zuol deu deu. Tu laia ei ram hla chu deu a nih, ṭhalai pawl hai, Central-a khawm khan ni sien, Presbytery, khawia hrai khawm hmun dang danga um hai khawm khan hi chu ei sak deu vawng a kha, ei YC aw rawi khan. Hung inla ei hun kharna ding khawm ni nga ta. Lam thei thei in sunga live-a lo zawmtuhai khawm ni sien la, nitin a hma nekin hung mawi zuol deu deu a nih. Oh, check. Pathien ang chawimawi ei tih. A ṭhen khawm hriet pha kan naw e, hi va kam mawi a hin chu. A chun a hma nekin a mawi zuol deu deu ding a nih. A ropui taluo. Pathien ang chawimawi ei ti khai. Chun hun tawpna siem ding a nih. Lo chawl naw rawh, i chawl a phal naw, i chawl a phal naw. Just one more soul, rawngbawltuhai khawma online hmangin an thaw hram hram, counselling an thaw hram hram a, phone hmang damin an thaw hram hram a nih. Missionary hai khawm rawngbawl hram hram. Ieng dingin am sin hi chawl el a ti le ti kuo hi ei thaw ding dik tak a nih. By hook or by crook, by any means, ti ang zawnga ṭhanglak hram hram a poimaw bek bek el a nih. Ei ropuina dingin a mi hmuok a nih. Nitin Isu ka lungrilin ka hmangai deu deu a. Ama chu nisa nek khawmin a var mawi lem a nih. Ama chu ka ta dingin mawina ropui tak a nih. hma nekin a hung mawi zuol deu deu a nih. A ṭhen khawm a hriet pha ta naw. Hi vanram mawia hin a chun ama nekin a mawi zuol nawk ding a nih. Hla taka ka hmu lai ropuina ni en a. Lily par mawi le sikkhawvar hai le. Mawi le sikkhawvar neka var lem a nih. Ka ditna hai chu suklawmin a sukzuol a nih. Ditna hai chu a suklawmin a sukzuol a nih. Aw, ni tin a hma nekin a hung. E ropuina ding ni hnai ta e. Mawi zuol deu deu a nih. Inthlada naw mei ni, ei lam khawm ṭhul naw raw se. Ei Pathien chawimawi khawm ṭhul naw raw se. Ieng ding e dam Pathien chawimawi hi tawpsan ei ti le. Vanram mawia hin a chun ama nekin a mawi zuol nawk ding a nih. Ka lungril hi lungngai sien khawm, aman a sukhar thei. Ka rinum lai naw, aman a ang sunga mi pawmin. Aman a ang sunga. Hallelujah. Ei rinum lai khawmin Isun a mi umpui zing. Ka suol po po. Hi lockdown sung khawmin Lalpan mi umpui. Joseph chau kha. Joseph chau kha Lalpan a umpui a ni nawh. A hung mawi zuol deu. Hallelujah. E ropuina ding ni hnai ta. A ṭhen. Gloria, hung ro. Hung ro le, hung ro le. Ei ṭhalai secretary khawm hung raw se. Hung raw se, hung raw se. Mawia hin. E, chun ama nekin aw. Chun ama nekin a mawi zuol nawk ding a nih. Ka ṭha di aw. Mihai kharkhim sung an um a. Thaw ding hre loin an um a. Eini ruok chu ei var bik lei khawm ni loin, Lalpan a ram sin thaw dingin ei phak ang tawk tawkin a mi la fiel a nih. Ka lungril hi lungngai sien khawm, aman a sukhar thei. Ka rinum laiin aw, aman ang sunga mi pawmin. Aman ang sunga mi pawmin. Krista ka suol po po phurtu ka hmangai a nih. Phurtu ka hmangai a nih. Ni tin ama nekin a hung mawi zuol deu. Nekin a hung mawi zuol deu deu a nih. A ṭhen khawm hriet pha ka naw. E ropuina ding ni hnai ta e. Pha ka naw. Hi vanram mawia hin chun ama nekin a mawi zuol nawk ding a nih. Khawm a sukhar. A ni e. Aw, ka rinum laiin aman ang sunga, aman ang sunga mi pawmin. Krista ka suol po po phurtu ka hmangai a nih. Ka hmangai a nih. I rawngbawlna chawl naw raw se. Aw, i ram sin thaw chawl naw raw se. A nih. A ṭhen. Ieng dingin am sin chu chawl el hlak a ti le. Ei lawmman dingin a mi nghak a nih. Vanram mawia hin chun ama nekin a mawi zuol nawk ding a nih. Hallelujah, ṭawngṭai ei nei ta, malsawmna ei nei hun ei suktawp ding ni raw se. Lalpa kan Pathien, rip sungrila umhai umpui hlaktu i hming pakin lawmthu kan hril che a nih. Amen. Thil dang popo hi khar khip thei vawng a na. I chanchin ṭha ruok chu khar khip thei lo. Thil dang hi lockdown-in um sien la khawm, kan thlarau ruok chu Lalpa lockdown-in umin umtir naw la. Thlarauin mi kei tho la. Thlai chi kan tun ni chun mawng hun a nei, ra hun a nei hlak a. Lalpa, tu hi lo sin thawhai khawmin thlai chi an thlak rawn em em a, nakie met chun a la mawng ding a nih. Chuong ang tak chun thlarau tieng pang khawm sung tinhaiin, ṭhalai le mi tinhaiin Lalpa nangma thu le hla insukmuknain hun kan hmang a. Biel fang thei lo pawlhai khawm biel fang dan ngaituoin, ṭhalai pawl khawma Lalpa headquarter khawma biel pum huopa rawngbawl dan ngaituoin, sin chawl phal loin Lalpa nangman i mi inthawtir hi kan lawm a, lawmthu kan hril che. Hi sin chawl loa thaw hram hramtuhai chun nakie le lalṭhungphan inṭhung hlak a nih. Aw, mi hmangaitu kan Pathien, rinum sien la khawm, sawt naw te nakie le khuo la var ding a na. Hieng neka ropui lem hin Lalpa kan la intuok khawm ding a nih. Chuleiin Lalpa hi hun sunga, Lalpa nangin hun i mi pek hi sungkuo inzawm khawm hun dam, aw, Lalpa nangma thutaka insukmuk hun dam, thlarau tieng panga fak zawng hun dama kan hmang a ni chun nakie le lalṭhungpha la ṭhung kan ta. Aw, nawphai tieng panga mani nuom zawng anga kan inhnel a ni chun ṭap le harawt kan tuok ding a nih. Chuleiin chun aw, hung thla rawh, hi tiengin an hawi a nih tiin. Ṭhalai ruol khawm hi Lalpa an hawina tieng pana fe kan tam taluo ta a. Kan taksain inhawi kan tia, kan thlarau ruok chu Lalpa rip sungrila um. Lalpa taksa rip sungrila umhai chu an thlarau ruok chu an zalen hlak a nih. Chuleiin chun hi khar khip sung khawmin Lalpa i dit dan anga umtuhai chu thlarau zalenin an um a. Pawlhai ruoi khawm lung in sunga an hlasak a ṭhul naw a. An hlasak ri ngaithlain tang vengtuhai ruoi khawm an pieng thar a ni kha. Chuleiin chun Lalpa mi hmangaitu, hi program-in nangin mal hung sawm pei dingin ka ngen che a nih. Mihriem kan na, hril suol thaw suol kan nei chun mi ngaidam dingin ka ngen che a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna le keiṭhuoina ditum tak chu tuta le chatuon chenin ei renga chunga thar hung tlung pei raw se. Amen.